Ровно төрөөбүт күммэр олордооччубут 2 февраля. Розалия Павловна кэргэнин кытта тэҥҥэ сааһыран эн-мин дэсиһэн дьоллоох олоҕу олорон кэллилэр. Ол эрэн иккиэн доруобуйаларынан хааччахтаах буолан, дьиэ ис-тас үлэтигэр кыайбаттара элбэх. Онон Айталина социальнай үлэһит быһыытынан кинилэргэ сыһыарыллан үлэлиир. Күннээҕи тугунан бу хатаан бу кыамматы дьоҥҥо холуурдара, тоҕооһуна, дьиэлэрин хотобут. Уонна бары эмиэ хаас күһүн дьиэлэрин бары уборкалыыбыт. Үөһээ өттүнүүн бары ууйабыт, хотобут дьоннорбутугар. Айталина кинилэри таһынан өссө алта ыалы көрөр-истэр, дьиэлэрин сууйан-сотон ырааҕы чугаһатар, суоҕу баар гынар киһилэрэ. Улахан наада бүттэн таһырдьа били дьиэбитигэр дьиэбэ благоустройство буолбатах. Онон иккиэн таһырдьа кэлэн тахалаччаннар наадабыт элбэх. Ону кини үлэтин таһынан күн аайы сылдьан бардын толоро сылдьар. Сааһырбыт дьон ыарытыйаллара элбэх, социальнай үлэһиттэр кинилэргэ эмтэрин-томторун эмиэ бэйэлэрэ аҕалан биэрэллэр. 87 сааһыгар үктэммит тыыл бэтэрээнэ Татьяна Трушкова кэргэнэ онтон биир уола болохтун эрдэ туорааннар, соҕотох хаалбыт киһиэхэ көмө буолалларыттан, кэпсэтэ түһэллэриттэн уйадыйан ылар. Катя, сядь, отдохни немножко. Сейчас, сейчас, дорогая. Спасибо большое. Спасибо большое, хоть не бросают сейчас, я говорю, не бросают. Ну, я уже сейчас одна не смогу. Дьиэ ис-тас үлэтин тэҥэ күннэтэ наадалаах аһы-үөлү эмиэ социальнай үлэһиттэр атыылаһан аҕалаллар. Ким тугу сөбүлүүрүн, ханнык лааппын ордорорун эндэппэккэ билэллэр. Дьэ хаамабын. Оннооҕор дьоннор бу хайа үлэлээбэккин да күнү быһа маҕаһыын кэрийэн тахсаҕын да дииллэр. Сууйуу-сотуу кыһынын муус киллэриитэ онтон да атын үлэттэн ураты саамай сүрүн сыаналанара социальнай үлэһиттэр соҕотох дьоҥҥо доҕор буолаллар. Сонуннары кэпсээн, доруобуйаларын туругун туоһулаһан, кинилэр санааларын истэн сэргэхситэр күүтүүлээх күндү дьон. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.